mukaundula wa voti mwaunyinji madera omwe kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chomwe chikudandaula pa nkhani ya zisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP kubunge la MEC komwe chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga omwe dziko la India linalonjeza kuthandiza nawo dziko la Malawi wothandizira anthu omwe akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti akalembetse mukaundula wa voti mwaunyinji pomwe wayamba m'madera mwawo kuti adzathe kuponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Dr. Chakwera wanena izi kunchisi pa misonkhano yoyimayima yomwe amachititsa mbomali pomemeza anthu kuti akalembetse mukaundulayo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati izi zithandiza kuti boma lithe kupitiriza zitukuko zomwe layamba kale m'magawo osiyanasiyana. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Secret Segula. Mtsogoleri wa dziko linoyu anachititsa misonkhano yoyimayima pa msika wa Nkhuwi, Chinthembwe, Ntchisi Boma, Kasonga komanso Malomo. Chilonga cha misonkhanoyo chinali kumemeza anthu ambomali kuti akalembetse mkaundula wa voti yemwe gawo loyamba lili mkati maboma ena mdziko muno. Mu uthenga wake Dr. Chakwera watsindika kuti uwu ndi mwayi womwe anthu ali nawo kuti adzathe kuponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati boma lithana ndi mavuto osiyanasiyana popereka zipangizo za ulimi, kupititsa patsogolo dongosolo la minda ikuluikulu komanso kukonza misewu mwa zina. Ndipo wati kulembetsa mukaundula wa voti ndi gawo lomwe angatenge kuti zitukuko zomwe boma likuchita madera osiyanasiyana mdziko muno zipitirire. Vanifuna dziwa ndipo namva chifukwa ndiuza mafumu ngakhala atsogoleri anu kuno kuti ngongole ya nifu sikuyenda bwino tauza kale. Tidachotsa chikole kuti chisomakhale paliponsepo ayi. Pitani kalembetseni kuti chaka chamawa nanunso mukavote nawo. Musankhe makansala wanu, musankhe MP wanu, musankhenso president wanu wokondedwa. Ndayima panone. Mawu ake mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party Alicha Chihundo Banda apempha kuti anthu asadikire kuti nthawi ithe koma malo mwake achite machawi kukalembetsa nthawi isanathe kuti chipani cha Malawi Congress Party chizathe kuchita bwino pa chisankho cha 2025. Chonde. Wina aliyense wa inu asagwere ulesi. Pamene tichifika pa Sabata ntchisi yonse, fumu iliyonse, khwawa lina lililonse, mtunda wina uliwonse, wampingo wina aliyense, komanso ngakhale iwe amene umati wa business mtsogoleri, tilimbikitsane, pitani mukalembetse voti. Mukalembetsa voti, mukavote nthawi ikadzakwana. Mawu ake phungu wa dera la Ntchisi South alumchira pondwa athokoza boma pogwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana monga kumanga misewu, fetereza otsika mtengo komanso za mtukula pa khomo. Iwo atsindika kuti apitira kumema anthu kuti alembetse mkaundulayo. Ndimafuna ndimalize ndikukuthokozani pa zina zimene mwakhala mukuchita kuno zambiri. Nanena kuja kwa Nkhuwi kuti kupezeka kwa president sikukhala kuti azipezeka iyeyo tsiku. Ndipo zina zimene zimachitika nzakuti mumapezeka mu zinthu zimene mutichitira kuderako. Kuno mwatipatsa malo 5 magetsi ayaka pakanjiwa CDSS pomwepa ku headquarters kwawo kwa mkhala pathumba komanso ngakhale kwa Asandwe kumene magetsi ata yake kupezeka kwanu kumeneko. Anthu akuno amalima fodya kwambiri. Amene analima fodya chaka chatha na akolola bwino anakapeza naso ni mitengo yabwino. Mitengo ija timafuna tinene kuti nkupezeka kwanu. Mfumu yaikulu Kasakula yati mafumu ayesetsa kulimbikitsa anthu kuti alembetse mkaundulayo mwaunjinji ndipo ati pakadali pano anthu akulembetsa mwaunjinji derali. Paulendo Dr. Chakwera anakumananso ndi mafumu a derali. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa chisankho mwezi wa Septemba chaka chamawa ndipo bungwe la MEC linayamba kalembera wa mavoti madera ena mdziko muno pa 21 mwezi uno.
Pamene nthumwi za dziko la Malawi zikukonzekera msonkhano wa nambala 29 wa Conference of Parties COP29 okhudza kusintha kwa nyengo omwe udzachitikire mdziko la Azerbaijan, dziko la Malawi lachita msonkhano wa masiku awiri ku Bingu International Convention Center okonzekera msonkhanowu. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti. Msonkhanowu omwe ndi okonzekera msonkhano waukulu wa kusintha kwa nyengo omwe uchitikire mdziko la Azerbaijan unayamba pa 29 mpaka pa 30 Oktoba 2024. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu aboma ogwira ntchito m'mabungwe osiyanasiyana komanso akatswiri za nyengo ndi chilengedwe kuti aoneke mfundo zomwe dziko la Malawi likuyenera kuyika patsogolo pomwe likukachita nawo msonkhano wa COP29. Wapampando wa msonkhanowu a Evans Njewa anatsindika zakufunika kwa msonkhanowu ndipo akufotokoza zolinga zikuluzikulu zomwe akapereke ku msonkhano wa COP29. Kumana kuti tikumane komaliza kukonzekera msonkhano wakulu wa dziko lonse lapansi umene ukubwera ukhale ku Azerbaijan kuchoka pa 11 kufika pa 22 November, umene timakakambirana ngati maiko a dziko lapansi nkhani za kusintha kwa nyengo. So tikumana kuti timalizise kukonzekera kwathu kuti tikamapita tizikakamba chani. Anjewa anati dziko lino likuchitanso maphunziro olimbikitsa luso la zokambirana ndi kupititsa patsogolo mfundo zopindulira dziko lino. Tinifunda zingapo zimene tikunyamula zikuluzikulu mwa izo. Number 1, tikufuna kuti tikamenyerere kwambiri kuti maiko amene alolemera pa dziko lapansi popeza anavomera kale m'mabuku amene timagwiritsa ntchito Convention ndi Paris Agreement kuti iwo ndi amene aononga mpweya wathu ndi azapereka mathandizo kwa maiko amene akukwera kumene maiko osauka kuti asakhala kuvutika ndi kusintha kwa nyengo. Ndi tifuna zimenezozo akatipase ndalama zina zochuluka kuti tizichakwanisira ntchito zathu za kusintha kwa nyengo. Msonkhano wa masiku awiriwu ukuyembekezeka kukonzekeretsa nthumwi za dziko la Malawi luso lokambirana ndi kuti nthumwizi zikhale ndi chidziwitso cha zomwe zikufunika ku msonkhano wa COP29. Mwezi wa August dziko la Malawi linachititsanso msonkhano wa nduna za maiko osatukuka kwambiri. Msonkhanowu unkaunika mfundo zikuluzikulu zomwe maiko osatukukawa amayenera kutenga popita ku msonkhano wa COP29 ku Baku, Azerbaijan. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yayamika dziko la India kamba kathandizo la mpunga omwe bungweli layamba kale kugawa kwa mabanja omwe akusowa chakudya kutsatira ng'amba yomwe inachititsa kuti anthu ambiri alephere kukolola kumayambiriro a chaka chino. Mkulu wa bungweli a Charles Kalemba wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amalandira matumba mpunga kuchokera kwa kazembe wa dziko la India mdziko muno. Kalemba ati boma komanso maiko ena akuthandiza bungweli kuti lithe kufikira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ng'amba mdziko muno. Iwo akufotokoza. Ene ndondomeko ya MVAC ilili tikuyeneka tifikire anthu 5.7 million kumakonsolo 32 mwa miezi yosiyanasiyana. Pali ena kuti tafikire miezi 6, ena miezi 5, ena miezi 4, ena miezi 3. Titakufotokoza pano kuti onse a miezi 6 amene anali makonsolo 4 atina yamba ndipo gawo loyamba tinamaliza panopa tayamba a miezi 5 akuma chifukwa cha mmene zinthu zilili tikayenda m'mamizimu tayambanso a miezi 4 ndi a miezi 3 onse tayamba kuti tikafikire so kumwera maboma onse pakati panopa tikuloweranso kumpoto kuti tiyambepo kuwapatsa anthu chakudya kuti tionesese kuti thandizo likamabwera tikhale tikupita. Titakufotokoza kuti zonse zofunikira kufika mpaka na mwezi wa Disemba pa 5.7 million zonse tinazo andi panopa tikumalizitsa kusonkhanisa za January kukafika March. Titakunena ndithu panopa kuti 90% ya zimene tikuyeneka kuzifuna pa report ya MVAC zimene zozo zilipo andi tikumalizitsa kuti tipeze 10% chomalizirayo. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyo ati chipani cha DPP chomwe chikudandaula pa nkhani za chisankho chili ndi makomishonala a chipanichi ofanana
ndi a MCP kubungwe la MEC komwenso kuli koyenera kuti chikadandauleko. Akunkuyu ayankhula izi chipani cha DPP chitatsogolera zipani zina pa msonkhano wa atolankhani kudandaula pa nkhani za chisankho. Mneneri wa chipani cha DPP ndi a Shadrack na Malomba. Cholinga chathu sifuna kuti sokoneze chisankho. Inonso cholinga chathu kuti sokoneze chisankho. Cholinga chathu sifuna kuti mtsogolo mdziko muno mukhale chiwawa iya. Sinofuna zimene zikuchitika mayiko ena. Tufuna kuti zisankho zikhale zovomerezeka. Ndiye tikukupatsani kuti masiku 14 iwa mupange zoyenerera. Itanana atsogolera zipani. Tiye ndikhale pansi tikambirana. Tikakambirana tikonze zinthu zimenezi. Aliyense asangalale. Amale Congress Party asangalale, a DPP asangalale, a FOD asangalale, a IPM asangalale. Poyankhapo akunkuyu ati chipani cha DPP malo mochititsa misonkhano ya atolankhani chigwiritse ntchito makomishonala ake omwe alipo ofanana ndi a chipani cha MCP kubungwe la MEC popereka madandaulowa. Boma la Malawi mogwirizana ndi alimi komanso abwenzi a dziko lino. Ngati boma ife cholinga chathu chofuna kuonetsetsa kuti oyendetsa zisankho ayendetse zisankho zabwino zimene aliyense akhoza kuvomerezana ndi zotsatira zake. Ndiye kupemphanso kwa anthu amene ali azipani pakatawa amene apanga msonkhano wa atolankhani makamaka amene amatsogolera zimenezo aku DPP kuti ali nawo makomishoners awo. Mene muja mumeki makomishoners ofanananso ndi monga MCP manambala awo. Ndiye tawaona makomishoners aja mmene zayamba zisankho kalemberamu. Anakayendayenda nawonso amakakangana kugwira nawo ntchito. Zisankho zomwe zichosoweza kuti agwirizana nayo nkhaniyo iwo ngati makomishoners. Tsono popeza makomishoners akuchokera ku zipani zawo. Bwanji ngati panali nkhawa sanayende kudzera mwa makomishoners awo kapena makomishoners awo nkuwafotokozera anthu awo kuti kuchipani ku commission kumene tili pali nkhawa izi tikuona ngati kuti tikukaletsa kuti chisankho chisapitirire amene makalembera asapitirire chifukwa kuti mmene kalembera akuchitikamo ndiye kuti amene aja makomishoners achipani cha DPP aja avomereza kuti tiyende zipanga kalembera. Ndiye kupempha kwakuti zisangokhala anthu ufuna kumapanga ndale kumapanga zina kwina kapanga kwina zina ife kumapanga ndale. Ife tofuna chisankho chokuti kupambana kukhale kuchokula aliyense ayamikire kuti zachitika mwadokoso. Mupereka bwanji chikhulupiriro kwa Malawi pa zakuyika poyera komanso kusatira ndondomeko pa chisankho cha 2025? President Lazarus Chakwera amanena nthawi zonse kuti afuna boma lake liziyendetsedwa motsatira malamulo mogonjera malamulo. Ndiye kuti ma institutions onse kapena mabungwe onse amene ali pansi pa boma amayenera kutsatira zimenezozo. Limodzi mwa mabungwe amenewo ndi bungwe la Malawi Electoral Commission limene nkhani yake ndi yomweyo kuti President Chakwera akufuna bungwe lililonse la mboma lizigwiritsa ntchito malamulo. Ndiye kuti kupempha kumeneko kapena langizo limene ndilopitanso khale kwa ameki amene chifukwa nkhani tizisatengedwe ngati kuti MCP ndi MEC ndi chinthu chimodzi. Mawa pakhoza kupezekanso nkhani zokuti MCP akhoza kuganiza kuti ife apo sitinapaone bwino akadandaulaso kumiki yake yomweyo. Ndiye kuti kufunitsitsa kuti chisankho kapena zokonzera chisankho ziyende motsatira malamulo tikufuna kwa a opposition okha ndi zimenenso ngakhale akuboma akufunazo. Ngati boma ife Popitiriza boma la Malawi mogwirizana ndi alimi komanso abwenzi a dziko lino akuti achilimika kuti khomo lililonse lidzakhale losasowa chakudya komanso kuchita ulimi wa phindu pomadzafika mchaka cha 2030. Pomwe dziko la Malawi likuchita chikondwerero cha dziko lonse pakufunika kwa chakudya kwa aliyense, mtolankhani wathu Eunice Jovu akufotokoza zina zomwe zikuchitika mdziko muno pofuna kukwaniritsa malingalirowa. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessing Zichereuka ndi mzangayu Towson Kamalata. Bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti akalembetse mukaundula wa voti mwaunyinji madera omwe kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chomwe chikudandaula pa nkhani ya zisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP kubungwe la MEC komwe chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga omwe dziko la India linalonjeza kuthandiza nawo dziko la Malawi wothandizira anthu omwe akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno.
takulandiraninso gawo lachiwiri la nkhanizi. Mayiko ndi mabungwe ena omwe amathandiza dziko lino pa ntchito yosamalira anthu ovutika ayamikira boma kamba kugwira ntchito mwadongosolo ndi modzipereka. Wapampando wa mabungwewa a Susan Melt anena izi pa msonkhano wa masiku atatu owunika ntchito ku Blantyre. Zambiri mulipotiri. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza ntchitoyi mdziko muno a Susan Melt anati boma la Malawi lachilimika mu ntchitoyi yomwe ikusintha miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno. Iwo ati apitirizabe chidwi chawo pa ntchitoyi. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma a Jacob Mazalale anayamikira mabungwe ndi mayiko omwe akugwira ntchitoyi. Apa iwo anapempha anthu omwe amalandira thandizoli kuti azipanga bizinesi ndi cholinga choti afike podzidalira. Anthu amene amalandira mtukula pakhomo, mmene mtukula pakhomo anakonzedwera ndi oti amayenera azithandiza anthu osaukitsitsa kwambiri kwathu kuno. Ndiye chimene chimachitika ndi choti anthu osaukitsitsa kwambiri nthawi zambiri samachita nawo mabizinesi chifukwa choti ndi osauka. So nkhani ya social protection kapena ya mtukula pakhomo imafuna itsatire anthu osauka kwambiri. Ndi chifukwa chake panopa tikunena kuti tikufuna mtukula pakhomo amene munthu akathandizika azipita ndikukapanga nawo zitukuko kaya ndi mabizinesi kaya akhala kuti akuweta ziweto zoti zizimuthandiza pakhomo. Osati foti wangolandira koma akalandira chithandizocho chizipitirira mtsogolo mpaka nakumapezeka kuti chikubweretsa chitukuko pakhomo pake. Boma linakhazikitsa njira zosiyanasiyana monga mtukula pakhomo m'midzi ndi m'matawuni mbwezera chilengedwe mwa ena. Akatswiri ati chidwi cha mabungwewa chikuonetsa chikhulupiriro chomwe ali nacho ku boma. Blessings Chiteuka, MBC, Blantyre. Wachiwiri wa nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe Owen Chomanika watsindika kufunika kwa kafukufuku pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakuba komanso kuzembetsa nyama zakutchire. Chomanika anena izi mboma la Salima pa msonkhano omwe unabweretsa pamodzi mayiko 14 a mu Africa powunikira njira zothandizira pothana ndi mchitidwe wozembetsa nyama zakutchire. Madalitso Muhango akufotokoza. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono a Owen Chomanika, mchitidwe wakuba komanso kuzembetsa nyama zakutchire ndi waukulu m'mayiko a mu Africa. A Chomanika ati katangale ndi imodzi mwa njira zomwe zikulimbikitsa mchitidwe wozembetsa nyama zakutchire. Iwo ati mchitidwewu umachitika kwambiri ndi magulu anthu achifwamba. A Chomanika ati komabe dziko lino lachilimika pothana ndi mchitidwewu powunikanso malamulo okhudza nyama zakutchire komanso kukhazikitsa malo oyezera nyama pofuna kuonetsetsa kuti nyamazo ndi zakutchire kapena ayi. Zinthu zambiri zikutha phingo panopa kuti munsaka ali patali kwambiri foti mitengo imeneyi ngakhale nyama zimene zizi zikumatengedwa zikumabedwa ndipo sikuti zikutengedwa koma zikubedwa. Ndiye amene amafufuza anthu opanga investigate kuonesesa kuti pali zinthu zabu kufufuza kwenikweni kuti akhoza kugwira anthu kutani anthu ake ndi awakumana kuno. Malawi ngakhale Africa ikuluza kwambiri. Mkulu wa bungwe lomwe limachita kafukufuku oyeza nyama la Trace Wildlife Forensic Network, Professor Lob Ogden, ati msonkhanowu uthandizira mayiko kuti agawane nzeru komanso ukadaulo omwe ungathandizire pothana ndi mchitidwe wozembetsa nyama. Msonkhanowu ukudza pomwe dziko lino likulimbana ndi mchitidwe wozembetsa ngaka, nyanga za njovu komanso chipembere. Mchaka cha 2016 dziko la Malawi linadziwika kuti ndi malo ozembetsera nyanga ya njovu, zomwe zinachititsa boma kulimbikitsa malamulo komanso kupereka zilango zokhwima kwa anthu omwe akuchita mchitidwewu. Madalitso Muhango, MBC, Salima. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lakhazikitsa ndondomeko yofuna kupanga kafukufuku mwa zina pa zomwe ntchito zofuna kupeza chilungamo komanso za mabwalo a milandu zikuyendera mdziko muno. Malingana ndi Commissioner Chikondi Chijozi, iwo akhala akumva maganizo a anthu ndi magulu kwa masiku 30. Iwo ati kafukufukuyu wadza mwa zina kamba ka madandaulo omwe akhalapo pangani zokhudza kupeza chilungamo posachedwapa. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Ifeyo monga bungwe la Malawi Human Rights Commission tili ndi udindo malingana ndi malamulo athu akulu a constitution
ofufuza nkhani za madandaulo okhuzana ndi kuphwanyidwa kwa ufulu wina uliwonse kuphatikiza ufulu opeza chilungamo. Ndi chifukwa cha chimenecho ndifake ife tapanga maganizo amenewa onena kuti tikhale ndi kafukufuku amene anthu amalawi apereka madandaulo awo ku bungwe limene la Malawi Human Rights Commission, andi tikalandira madandaulo amenewa tikhala tikuwunikira nkhani zokhuzana kuti kodi anthu akamapita ku makhoti kufuna chilungamo zimakhala bwanji, amakumana ndi mavuto otani, nanga zimapanga kosti ndalama zingati kuti munthu apeze chilungamo, apeze loya. Nanga kumakhoti ukakhala kuti kuli madandaulo, anthu amadandaulo amamvedwa ndi mabungwe amene akuyenera kumawunikira kagwiridwe ntchito ka anthu amene amaweruza milandu. Kodi pali zina zimene tikuyenera kuwunikira kusintha machitidwe a zinthu kaya malamulo kapena zina zimene timatsatira ndondomeko zathu tikamayendesa nkhani yokhuzana ndi milandu. So zonse tiziwunikira andizitengeranso ndi nkhani zimene zidatipeze fair commission kuti apapa mwina tikuyenera tifufuze kwambirizi malingana ndi nkhani zomwe amalawi atatipatsa. Mwina Malawi amenewa komanso magulu okhuzidwa akufikireni motani pamene mukuchita kafukufuku ameneyi? Ife tapereka dzina la amene ali executive secretary wathu amene ali mkulu wa bungwe limene Malawi Human Rights Commission, Habiba Osman, kuti amene wawa ndi amene alandire madandaulo amenewa, ndipo tapereka phone number awo komanso email address yawo, komanso anthu ali ndi ufulu kupita ku maofesi a Malawi Human Rights Commission. Pomaliza mu nkhani za masewero, matimu a Mighty Tigers ndi Karonga United afanana mphamvu mu masewero a TNM pomwe akanika kumwetsana zigoli zambiri mu ripoti ili. Mchigawo choyamba matimuwa anasewera motchinjiriza magolo awo ndipo sanapatsane mipata ya zigoli. Mchigawo chachiwiri matimu onse anayesetsa kusintha osewera komabe sizinapuleka anthu kamba kuti kumenyera pagolo linali vuto la mbali zonse. Timu ya Tigers idakali pa namba 12 na point okwana 28 pomwe Karonga nayonso yakakamirabe pa namba 5 na point okwana 37. Mumasewero ena timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogola pa mndandanda wa matimu mu mpikisanowu yaonjezera mwayi wake opambana ukatswiri chaka chino pomwe yagonjetsa timu ya Nzuzu City ndi zigoli ziwiri kwa du. Chinsisi Mawonga komanso Mark Forger ndomwe anamwetsa zigolizi. Silver tsopano ili mapoint okwana 54 pamwamba pa mndandandawu. Nayo timu ya Mighty Mkulu Wanderers yomwe ikutsatira timu ya Silver pa namba yachiwiri yagonjetsa timu ya Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Chitipa ndiomwe inayamba kumwetsa chigoli chake kudzera mwa Rajab Nyirenda, koma Wanderers inamwetsa zigoli ziwiri kudzera mwa Gad Chilwa komanso Wisdom Mpinganjira. Wanderers ina mapoint okwana 47 tsopano ndipo ikusiyana mapoint asanu ndi awiri ndi timu ya Silver yomwe ikutsogola. Mu masewero ena timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Silver ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Masewero wa omwe anasewera pa bwalo la Champions kumponera anabwera pomwe timu iyi yayimisa kaye mphunzitsi wawo wamkulu McDonald Nginde Ntetemera kamba kakusachita bwino. Craig yasuntha kuchokera pa namba 10 kufika pa namba 6 ndipo ili mapoint okwana 35. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti akalembetse mukaundula wa voti mwaunyinji madera omwe kalemberayo akuchitika kuti adzavote chaka chamawa. Mneneri wa boma a Moses Kunkuyu ati chipani cha DPP chomwe chikudandaula pa nkhani ya zisankho chili ndi makomishonala ofanana ndi a MCP ku bungwe la MEC komwe chipanichi chikuyenera kukadandaula. Mpunga omwe dziko la India linalonjeza kuthandiza nawo dziko la Malawi wothandizira anthu omwe akhudzika ndi njala tsopano wafika mdziko muno. Munali ndine Blessings Cheleuka ndi mzangayo Towson Kamalata mwakoma nonse.